Mintnan, nou vinn lor le tem prinsipal de nou konferans de pres dozordi, ki tous a tout lapopilasion morisienn, an term ki pou ariv zot lavi dan le prosin 10, 15, 20 an, e ki pe al met lavenir tou bann zenn Morisien an ipotek. E kifer mo dir an ipotek, se parski le proze metro leze, se enn proze ki definitivman Moris bizin al ver le progre, definitivman bizin fer enn nouvo mod de transpor a Moris, me kan fer, bizin fer li bien, bizin fer li dan enn fason prop, bizin fer li dan enn fason onet, bizin fer li dan enn fason integ, bizin fer li dan enn fason kot li tous benefis pou tou Morisien e fer zot lavi vinn meyer e non pa fer zot lavi vinn pir. Les mo koumans par dir ou ki le proze metro leze, biensir, le gouvernman avan ti vinn avek sa proze la, e dan lakanpagn elektoral de 2014, Lalians Lepep ti pe kritik sa proze la an fonksion so kou, 24 miliar, le proze LRT. E kan ti pe dir 24 miliar, ti pe dir ki ou bizin bann zafer boukou pli bazik ki sa pou amelior ou lavi, setadir ou bizin gagn dilo, par exanp, 24/7. E pe al met 24 miliar larzan kontribiab dan enn proze ki finalman li pa enn priorite pou le Morisien. Biensir, manifes elektoral inn prepare, distribie, lepep inn vote, me dan le manifes elektoral, pa ti ena ditou le proze metro leze, parski priorite sete donn dimoun delo. Akoz samem ki ti pe pran kas avek lepep lor lesans, diesel pou met dan Build Mauritius Fund, mont fon la vinn ziska 4 miliar, pou kapav al fer nouvo tiyo, pou al fer nouvo rezervwar, pou donn dimoun dilo. Me a enn sertin moman done, inn trouve ki bizin al ver le proze metro leze. Alor mwa, mo dir ou personelman, mo trouv sa enn bonn ide ki ou bizin amenn enn nouvo mod de transpor a Moris, e li pou amenn nou ver enn devlopman ki pou fer nou pei vinn boukou plis modern an fonksion de fason ki dimoun vwayaze, etsetera. Me selman kan ou fer li, ou bizin fer li dan enn fason kot vremem li pou al amelior lavi dimoun e non pa ki li pou al fer lavi dimoun vinn pli konplike, vinn pir ki seki ete an form de transpor ki zot ena. Kan nou get kou, zot ti dir ou 24 miliar lansien gouvernman, sa gouvernman la pou fer li dan 17 miliar. 7 miliar mwins. Me lakestion se poz, kan ou sort lor 24 miliar, ou vinn lor 17 miliar, me kot ou pe ekonomiz sa 7 miliar la? Sirtou ki se mem konsiltan singapourien ki ti travay lor lansien model, ki pe travay sur le nouvo model. Alor, mo'nn get bann lartik ki'nn pibliye dan L'Express, tousa, parski ena enn soz trase ki'nn pou lapremier fwa et pibliye. E kan pe get sa, finalman, pe trouv de zafer. Seki mwa mo trouve, se ki zot pe tir tou seki nou apel bann elevation. Alor, elevation ve dir ki, kouma dan bann pei, Singapour, dan Dubai, etsetera, ou trouv ki trin la, li pas lao. Apre, biensir, loto pas anba. Me isi, zot tir tou sa bann elevation la, e zot pe met sa lor lari. Alor, mo pran lexanp, si ou pran Sin-Zan, par exanp, ziska pran bazar Kat Born, apre minisipalite Kat Born, pou al Sin-Zan, be sa de lane omilie la, pou elimine, pou fer rel pas lor la, pou fouye, fer rel pas lor la, aster metro leze pou pas lor la. Be, mo poz mwa lakestion, si ou pe tir de lane lor rout Sin-Zan, e ou pe met trin pase, be ki pou arive? Be ou pou gagn enn problem trafik enorm an fonksion de kot loto roule. Aster kan ou get bis roule, li ankor pli grav, parski trotwar mem pena de kote, e kan bis la pase, so retrovizer kouma ena ditou tap ek enn dimoun, enn pieton ki pe marse. Anplis de sa, ou ena biensir risk ki si ou met rel omilie lari dan sa de lane la, e kan trin pa pe pase, parski seki zot pe rod fer konpran la, se ki kan trin pa pase, loto pou kontign roul lor la. Be zot dir ou sak 3 minit pou ena enn trin. Be si loto pe roul lor sa de lane la, avek omilie ena rel, e kan ou trouv trin vini, lerla ou bizin rant dan gos, be se enn kakofoni total, parski nou tou kone ki risk aksidan kot enn loto tap ek enn trin, li boukou pli o kan ou ena sa kalite sistem la, a konpare avek trin pas lao, loto roul lor lari anba. Alor, pou diminie kou de 24 miliar pou vinn 17 miliar, pou al montre lor enn pwin politik ki Navin Ramgoolam ti fer enn exazerasion lor 24 miliar, e isi kapav fer li dan mwins pou 17 miliar, be tir tou depi lao, met tou anba. Avek tou le risk ki sa inporte, an fonksion, premierman, kouma ou pe afekte lavi dimoun ki roul zot loto, dezieman, an fonksion bann risk aksidan si loto bat ar trin. Aster, kan ou kontigne, ou pou trouve zot pe tir Bazar Belle Rose. Bazar Belle Rose, ou kone, dan sa plas la isi, tou dimoun ki res dan sa visinite la, li al aste so legim, li al aste tou zafer laba. Me kan zot pe dir ou koumsa pe anlev Bazar Belle Rose, be premierman, ou bizin fini prevwayan, be kot ou pe al met bazar la, pou ki dimoun kapav al aste legim, al aste zot bann zafer, linz, tou sa. Me pena okenn planifikasion. Pa pe kapav dir bann abitan de Quatre Bornes, de Belle Rose, kot pe al met zot pou al aste zot bann zafer. Ena pe dir pou al Palma, ena pe dir pou al kot Ti Zardin, pou fer sa vinn enn bazar. Me mo pe dir ou, se enn kakofoni total, e se enn opasite total. Okenn dimoun dan Quatre Bornes zordi pa kapav dir ou exakteman si li kone ki zot pe fer ar rout Sin-Zan, si zot pe eliminn sa de lari, de lane omilie la, zot pe anlev bazar Quatre Bornes, kot zot pe avoy li, kot dimoun la pou al aste legim. E osi, pa bliye ki kan ou pe get bazar Quatre Bornes kot ete, bazar Belle Rose, me ena dimoun ek bann biznes dan tou ozalantour, ena dimoun reste. An term noise level, an term compulsory acquisition, ena bann dimoun inn gagn let ki pe al aste zot lakaz. Kot zot pou al reste, pa kone. Alor, pou aste zot lakaz, pou kraz zot lakaz aster, parski sa rel la pou pas lor zot terin, lor zot lakaz. Ena bann fami dan Belle Rose ki fini gagn let. E mo kapav dir ou ki nou pe fer enn gran kongre le 17 mars a 17h30, lor sa plas la, lor bazar Belle Rose, pou nou kapav explik a tou lapopilasion morisienn tou bann ramifikasion de sa proze de metro leze, kouma zot pe rod fer li la. Parski proze la pou fer, pou bizin fer pou Lil Moris. Me selman kouma zot pe fer li la, zot pou al fini lavi tou Morisien e zot pou al ipotek lavenir de tou bann zenn Morisien ki pou bizin tase ek sa zafer la, e pou al sanz sa enn zour, pou ki ou al fer li pas lao kouma ti bizin fer an premie lie, me li pou vinn a enn kou extreman ki pa affordable pou lapopilasion morisienn, e nou tou nou pou al bizin tase avek sa zafer ki zot pe rod al fer la. E sa enn pli gran proze sa gouvernman la, sipozeman, hein. Sa vites ki zot dir ou, zot al poz premie pier la, me si zot ti travay sa vites la, mo dir ou, mama. Me poz premie pier, sa extra vit. Me selman dimoun pa kone kot pe pase, dimoun pa kone kot afekte so lakaz, dimoun pa kone kot li pou al aste so legim, dimoun pa kone kouma sistem la marse. Kan ou ariv Rose Hill, pli grav. Seki mo konpran, Arab Town ki al dan ler, pa pou ena Arab Town aster. E kan ou ariv pou al Beau Bassin, alor sa promenad ki ena kot Vandermess la, pou eliminn sa promenad la konpletman, kot tou bann dimoun fer zot jogging, et cetera, dan lapremidi, e pou met metro leze pas laba. E pa bliye, ou pou bizin ena de, enn ale, enn vini. Parski ou pa kapav ale vini lor mem rel. Imazinn ou komie lespas sa pran, si ou met li lor lari. Pli grav, ou kone, kan ou get sa desizion ki pe pran pou pa fer li eleve e pas li lor semin, be ou ena bann risk enorm. Mo donn enn lexanp sinp, ou ena problem sien eran Moris. Me eski sa trin la ena enn sofer ladan? Eski li pou konn pez frin? Eski pez frin dan trin? Si enn lisien travers rel la, pou ki, koumadir, pena aksidan? Ki so bann linplikasion an fonksion sa bann stasion ki zot pe mete la? Parski deziem fason ki zot pe bes kou mintnan, si mo konpran bien, seki inn pibliye lor L'Express ek tou bann detay ki inn al fouye, inn al rode available, al trouve ki zot pe diminie le nomb de stasion. Me get sa, ou pa bizin enn exper dan domenn finansie, ninport ki sitwayin pou poz lakestion. Me si ou pe diminie le nomb de stasion e ou pe swiv sa trase 20 stasion ki zot mete la, savedir li koumanse Curepipe, li pas Sadali, li pas tou sa bann plas la, finalman li ariv ziska Quatre Bornes, apre li pas dan Rose Hill, pas dan Beau Bassin pou desann anba pou al ver Port-Louis. Me ou bizin kone konbien dimoun pou vwayaze. E kou tiket konbien pou ete. Parski si ou diminie nomb stasion, be mwins dimoun rantre sorti, mwins dimoun vwayaze. Kan mwins dimoun vwayaze, mwins reveni gagne. E kan mwins reveni gagne, be kou tiket la, li pou vinn pli elve, parski mwins kas pe rantre. Be zordi, avan fer enn proze koumsa, pa bizin fini dir a lapopilasion, be si ou res Curepipe pou al Port-Louis, li pou kout tan. Si ou res Quatre Bornes pou al Port-Louis, li pou kout tan. Pena okenn sa bann detay la ki'nn done, opasite total. E les mo kontigne pou dir ou, an term lavi bann Morisien, kouma sa inpakte lavi bann Morisien. Zot dir ou, par exanp, ki kan ou fini depas Vandermes, ou ariv Beau Bassin, be pou fer li al lot kote, pou lonz loterout, pou al rant dan Port-Louis. Be ant Balfour, Beau Bassin ek lot kote pou al lonz motorway, ena enn gro presipis la. E ou pou bizin fer enn gran pon lor la, avek so de lane rel ale vini, pou trin la ale, pou trin la pase retourne. Be eski, konbien letan pou pran pou sa pon la, pou konble sa presipis la? Eski kou sa pon la, ek pou konble presipis ant Beau Bassin pou ariv lot kote, pou al lonz loterout pou rant dan Port-Louis, eski sa osi, li inkli dan sa kou proze metro leze la, ouswa sa se bann hidden cost ki andeor, ki pou inpakte lor pri kou tiket, me selman ki pa pe dir dimoun aster la? Konbien hidden cost ena koumsa? Lot kote, imigrasion, zot pe dir ou pou fer enn proze BOT, Build Operate Transfer. Me bizin kone, si ou pou fer Build Operate Transfer, me konbien pri tiket la pou ete, parski dimoun la pa pou vini pou konstrir sa kado pou ou, li pou fer sa kado pou ou kot imigrasion laba. Apre, lerla, finalman, li bizin tir so kas. Me pou li tir so kas, fode ki li pe charge dimoun, e kan li pe charge dimoun, dimoun pe peye. Me dimoun la, li pou pey boukou pli ser si tou sa bann kou la azoute, vinn demontre exakteman ki li ete. Mintnan, mo pou dir ou kifer mwa, mo pe dir ki sa zafer la pe vinn enn skandal. Li pe vinn enn skandal pou la sinp e bonn rezon ki an me 2016, mo ti donn enn konferans de pres kan mo ti fini tou bann negosiasion avek Lenn ki mo ti al fer an Inn avek Arun Jaitley, ek apre, biensir, avek le reprezantan di Premie Minis indien, y compris le Foreign Secretary, Misie Jaishankar. E ladan, mo ti vinn dir enn zafer, mo pou montre ou, le 10 mai 2016, mo ti vinn dir, l'Inde nous a accordé une subvention de 12,7 milliards. C'était le 10 mai 2016. Sa se pibliye par L'Express, dan enn konferans de pres, Estelle Bastien, me ti pibliye dan lezot zournal osi, mo pa'nn inprim tou. E mo ti dir, nous remercions l'Inde pour le cadeau qu'il nous a fait. Le ministre des Services financiers de la Bonne Gouvernance a indiqué que la Grande Péninsule a accordé une subvention de 12,7 milliards à Maurice. Roshi Bhadain a aussi dévoilé les grandes lignes du Double Tax Treaty. E apre, mo ti vinn explik kas la, ki pe al fer ek sa. Azordi, les mo dir ou, dan sa kas ki mwa mo'nn amene depi Lenn la, parski sete le 10 me 2016 sa, Pravind Jugnauth pa ti ankor minis finans, parski so kes koripsion, konfli dintere, li ti gagn zizman ver lafin me. E kan linn fini avek so bann trakasri dan lakour, et cetera, lerla ki li ti vinn minis finans, me a se moman la, minis finans sete Sir Anerood Jugnauth. Kan li, li ti direkteman pou al laba, pou al negosie avek Arun Jaitley, minis finans indien, e osi le reprezantan di gouvernman indien. E nou ti finaliz lor sa sif de 12,7 miliar, ki boukou dimoun dan Moris pa pou kapav explik ou kifer 12,7 miliar, kifer pa 15, kifer pa 10. Me les mo dir ou enn konponant ladan. Mo ti dir dan sa konferans de pres la, ki l'Inde nous accordera une autre subvention de 3,6 milliards, setadir kan ou azout tou, sa 3,6 miliar la, ti fer 100 milion dolar pour un autre projet. Quel est-il ? Mo reponn, le Premier ministre l'annoncera lors du budget. Biensir, Sir Anerood Jugnauth ti pou anonse le proze Metro Express ki nou ti al negosie an Inn avan 10 me. Alor, mo explik ou lor la. Gouvernman presedan, Navin Ramgoolam, pou le proze LRT, ti negosie enn lign de kredi de 100 milion dolar avek Lenn. Enn lign de kredi vedir ki Moris pou bizin repey sa kas la dan enn peryod de tan. E pandan le negosiasion, apre ki'nn negosie tou bann lezot laspe de sa grant de 12.7 miliar la, laba, mo ti insiste ki, as part of that 12.7 miliar, ki Lenn donn nou 100 milion dolar pou le proze metro lezer, ki nou met so nom, mo bizin dir dan papie ki mo ti pran, mo ti al laba, premie fwa, ti met so nom Metro Express. E se la kot le nom Metro Express sorti. Alor, kan nou negosie, nou explik bann la, tou bann sa, enn zafer ki mwa, mo ti fer konpran bien, se ki kan nou fer sa proze la, nou bizin fer li bien, e nou bizin ena resours pou nou fer li, li bizin rantab, li bizin a enn pri ki bann Morisien kapav peye. E se lor labaz de tou sela ki nou ti negosie ar Lenn pou dir, get sa, rann enn servis, donn nou sa kouma enn kado, kouma enn grant, olie de donn nou sa kouma enn lign de kredi, kouma gouvernman ansien ti negosie. Parski si nou resi gagn 3.5 miliar grant ki pa bizin, be lerla nou pou kapav, biensir, fer proze la avek tou so bann elevation, kot li pas lao, kot pa pou ena problem pas lor lari, kot pa pou ena problem tap ar lisien, kot pa pou ena problem loto tap ar trin, kot pa pou ena problem ki, kouma dir, Morisien, kan li pe rant ladan, li pe rant dan enn zafer ki limem li pa kone sekirite, tousala, eski li oke? Parski li pe pas lao kouma dan bann pei devlope. E bizin fer li enn sel fwa, e bizin fer li bien, kot pa pou bizin kase refer apre, kot pou al perdi boukou plis kas kontribiab. Alor, lor sa baz la, nou resi negosie ek tom enn lakor kot Lenn inn sanz sa lign de kredi 200 milion dolar la, e inn donn nou sa an form enn grant. Ti ena enn lot rezon, mo pou dir zot zordi, ki fer nou negosie sa 100 milion la an form de grant. Parski nou pei ti fini andete ziska likou. Le gouvernman presedan, avek tou seki li'nn fer Terre Rouge, Verdun, Melrose, ek tou sa bann zafer devlopman routie, laeropor, et cetera, inn fer Moris depas enn sey nou det nasional ki ti nepli akseptab par la FMI ek tou bann organizasion internasional. E pou sela, le gouvernman presedan inn bizin pas enn lalwa dan parlman ki apel Public Debt Management Act, kot Moris pran langazman ki ziska 2018, nou pou diminie nou det nasional pou fer li vinn 50% de nou prodwi interyer brit, GDP nou pei. Langazman pran, FMI dir, get sa, ou pa kapav nek donn mwa enn parol koumsa, ou bizin al dan ou parlman, ou fer vote, ou pas sa kouma enn lalwa, ou minis de finans committed lor la. Alor, ziska 2018, bizin fer det, public debt vinn 50% GDP, zordi li plis ki 55, 56% dapre enn metod kalkil. Akoz sa, kan mo negosie ar Lenn, mo explik zot ki si ou donn nou lign de kredi, sa kas la pou kont kouma det. E nou ena enn requirement ki nou bizin bes nou det piblik. E nou pa kapav angaz nou al pran ankor det ki, dapre computation FMI, pou mont sif la pli lao, e olie bese, li pou al ogmant nou det nasional. E lor sa baz la, nou pe dimann ou fer enn reket ki ou donn nou sa pou proze metro lezer kouma enn grant. E nou'nn gagn li. E mo'nn vini le 10 me, e mo'nn explik li dan enn konferans de pres a tou le zournalis e a lapopilasion osi. Ki vedir, aster mo fer ou konpran. Si ou pe diminie 24 miliar proze Ramgoolam, pou fer li vinn 17 miliar, be deza, ou'nn fini gagn 3.5 miliar kado, 3.6 miliar kado avek Lenn, 100 milion dolar, depi me 2016. Be kan ou pe bes li avek sa kas ki ou'nn gagn kado la, be aster proze la, li boukou pli fezab. Be ou bizin fer li bien. Kot bizin pas lao, elevated structure, bizin met elevated structure. E non pa ou gagn 3.5 miliar kado, anplis ou dir mo pou bes li ankor, mo fer li pas lor lari, ki pou al kre tou sa problem la pou bann Morisien. Ke se swa a Quatre Bornes ou otreman. Parski lor sa baz la, nou ti al negosie pou nou kapav fer li bien kouma fer dan pei modern, pei ki'nn fini devlope, kot nou trouv li pas lao san afekte piblik. Bazar Belle Rose, li ti bien kapav pas lao, bazar ti kapav kontigne anba. Rout Saint-Jean, li pas lao, loto kontign roul anba. Vandermes, ou ti kapav trouv so solision. Me la, seki ou pe trouve, seki pe al fer enn zafer ki pou al met lavi tou bann Morisien dan enn sitiasion difisil. E anplis de sa, pena okenn linformasion ki pe transpire, lor kouma pe fer, kot pe fer, ki pe fer, kouma li afekte lavi dimoun. Dime nek al poz premie pier, kouma dir gran pake pe kase. Okenn gran pake pa pe kase. Okontrer, pe mislead lapopilasion, pe anbet lapopilasion, e sa li pe vinn plis ki enn skandal, parski sa fason ki sa pou afekte sa pei la, be nou pou bizin nou tou, sitwayin morisien, pran konsians de seki pe arive e ki pou ariv zot lavi ek lavi zot zanfan dimin. Anplis de sa, mo kontign explik mwa. Kan vinn lor bidze Pravind Jugnauth pase, biensir, avek Gérard Sanspeur so bann rapor fos ek tou bann skandal ki'nn deroule, zot desid pou dir proze Heritage City pa pou al delavan. Sir Anerood Jugnauth mintenir. Li fer deziem reynion ar bann minis pou dir ki bizin remet sa proze Heritage City la. Non. Pou tou enn bann dimoun koumans travay enn sertenn fason. Ziska Premie Minis Anerood Jugnauth ti dir devan tou zournalis e a lapopilasion, tou minis, kouma dir, ti pe dormi, enn sel kou zot reveye. E li dir, mo minis ti amenn tou bann dokiman, ti montre tou, tou dimoun ti dakor, enn sel kou zot vini, zot vinn dir nou, bagatel dam pou eklate, ou kapav krwar. Kalite manti inn koze, ki kalite rapor fos inn fer. Lerla, Pravind Jugnauth vini, apre bidze, li vinn dir ou koumsa ki aster sa kas Heritage City, li pe al fer lezot zafer ar sa. Sa 12.7 miliar ki mo'nn amene depi Lenn la, la. Aster, li vinn dir ou pou met plis kas dan Metro Leze. Konbien ou krwar? 3.6 miliar, nou ti negosie 100 milion dolar. Aster, li'nn fer li vinn 9.7 miliar. Dan kas ki Lenn done, 12.7 miliar, 9.7 miliar pe rant dan proze Metro Leze. Preske 10 miliar, bizin dir. Be si ou pe dir, mo repoz lakestion tou dimoun, 24 miliar Ramgoolam ti pe fer, ou pe fer li dan 17 miliar. E aster ou gagn 10 miliar kado. Me konbien kas ou bizin met ladan, Gérard? 7 miliar? Vremem manti. Parski 10 miliar ou gagn kado, larzan ki nou, nou negosie, nou amene depi Lenn. Sek lot dimoun inn al pran, inn al tir foto, hein. Sa, tout lapres kone. Me selman dimoun ki negosie, ou pou trouve lor Lagazet fini pibliye depi le 10 me. Alor, 10 miliar kado pou Metro Leze, ou pa pe fer Heritage City. Aster, ou bizin vinn dir lapopilasion, me konbien kou tiket la pou ete, parski ou gagn 10 miliar kado, ou pe dir proze kout 17 miliar. Be, eski sa 10 miliar kado la, ou pou refer popilasion pey pou sa aster, dan pri tiket la, ouswa pri tiket la pou vinn pli bonmarse, parski inn resi gagn 10 miliar kado ki'nn bes kou la, inn bes pri sa proze la? Kikenn inn vinn dir ziska zordi konbien kou tiket la pou ete? Lor ki li baze, kouma li kalkile? Non. Eski zot vinn dir ou ki 10 miliar kado la, inn pran pe fer proze la, me apre, eski pou fer popilasion morisienn pey pou sa? Sa vedir gagn 10 miliar de kou sa kou la? Lepep bizin kone, lapopilasion bizin kone. Tousala pa'nn explik ou. Pe al fer poz de la premie pier. Le 12 mars ti pou fer. Aster pou fer demin. Sir Anerood Jugnauth ti pou fer. Aster mama, Pravind Jugnauth ki pou al poz la premie pier. Me tousala pa pe vinn explik ou. Alor, mwa, mo repoz lakestion, me si ou gagn 10 miliar kado, e proze la 24 miliar, kouma bann Singapourien ti fer so trase ek so design inisialman, sete enn striktir modern ki pe pas elevated structure, ki pa pe afekte lavi dimoun, pa pou met lor lari, pa pou tap ar lisien, pa pou tap ar loto, et cetera. Me ou gagn 10 miliar kado, ti 24 miliar, nou pran sa pri Ramgoolam la mem. Me sa vedir ki ou bizin met zis 14. Parski 24 tir 10 fer 14. Aster, ou dir ou pe bes li, ou fer li vinn 17, ou tir depi lao, ou met lor lari, ou koup norm stasion, ou diminie reveni, ou pa dir ki pri tiket la pou ete, e ou gagn 10 miliar kado. Sa vedir ou bizin debours zis 7. E tou dimoun dan Moris, mo trouv zot tou divan mwa la, e mo pe get kouma zot pe paret soke. Be mo kapav dir zot, ki pena enn dimoun dan Moris ki kapav donn sa repons la la. Parski enn gouvernman eli par lepep pou al travay pou lepep, ti dir ou mo pou al donn ou dilo. Finalman, li dir ou mo pou al fer proze ki ansien gouvernman ti dir. Finalman, li dir ou mo pou bes pri la par 7 miliar. Finalman, li gagn 10 miliar kado ladan. Finalman, li vini zordi, li pa pe dir ou nanye. E li pe dir ou bizin lev bazar Kat Born, li pe dir ou pas lor sime lor Sin-Zan, pou al anlev Bann Dermes. Me kifer tou sa opasite la e kifer pe fer sa koumsa? Me odela de tou sa, les mo dir zot enn lot zafer ki bien inportan e lapopilasion bizin konpran. Tou sa la, se kou proze la. Me kisannla pou oper sa? Aster mo poz lakestion, ki so operational cost? Parski trin la bizin manufacture, e pou ena enn konpagni ki pou vinn zer sa dan Moris. E ankor enn fwa, pa kone ki pri tiket pou ete, me sa pri tiket la, li pou bizin baze lor so kou doperasion. Me eski nou kone zordi konbien pou koute pou oper sa? E sa konpagni ki pou al manufacture trin la, ki kalite trin, dan ki fason, e kouma sa pou servi dan Moris, e so operational cost konbien li ete? Parski si so operational cost ser, be lerla, pri tiket la pou Morisien li pou ser. Tou sa la pa pe dir. Aster kan ou pou get li an fonksion sa trase la, li pe koumans Curepipe pou li al fini Imigrasion. E kan ou get bann plas la, bann plas, mo pa konpran kote ete. Inn met enn dan Sadali, inn met enn sipa ki Promenade, inn met enn lot plas. Kouma dir, kan ou gete, ou pe kalkile, me sa pa bann plas kot bann Morisien normalman pou ale, pou al pran enn trin. Me volim daktivite, vouzot, an fonksion enn proze de metro, ou bizin ris tou dimoun dan lesid, fer li vwayaz par sa metro la, si li pou al Port Louis, vremem ti. Ou bizin ris tou dimoun dan lenor pou fer li vwayaz par sa metro la. Me si ou koumans Curepipe ek ou fini Imigrasion, be ou kapav dir mwa, eski tou dimoun ki res Souillac, Rivière des Anguilles, res Mahebourg, Grand Port, tou sa bann plas la, Flacq, zot ki zot pou fer? Zot pou vini, zot pran zot loto, zot pou amenn sa ziska Curepipe, apre zot pou pran trin pou zot al Port Louis. Tou dimoun ki res Goodlands, Plaine des Papayes, Triolet, dan lenor, Grand Gaube, et cetera, ki zot pou fer? Zot pou pran zot loto, zot pou vinn ziska Imigrasion Port Louis, apre zot pou pran trin pou vinn Curepipe. E ou la? Me ou pa trouve ki ou ti bizin koumans sa omwin depi Rose Belle oubien Nouvelle France, ou met enn fast track ki amenn ou ziska Curepipe? Lerla depi Curepipe, pou ena ou bann stasion ki pe ramas dimoun, e apre finalman, li al fini dan Port Louis. Koumsa ou ti atir tou dimoun dan lesid pou servi metro lezer. Mem zafer dan lenor. Si ou ti met enn, dizon, Pamplemousses, e ou ena enn plas kot dimoun kapav vinn park so bann loto, ki li res Goodlands, Triolet, ninport kot sa, li pran sa depi Pamplemousses, li rant Port Louis vit. Lerla ou gagn benefis la. Les mo dir ou enn lot zafer. Mo krwar Yassine ek Rouzaina ena tou bann repons deza, akoz sa mo tann zot pe koz koze. Me les mo dimann zot enn kestion. Konbien letan li pran sa depi Curepipe pou ariv ziska Port Louis? Parski, konbien? 17 minit. 17 minit. Seki dir ofisielman. Non, bis. An bis pran 17 minit. Me metro, konbien letan pou pran? Parski si ou pe koumans depi Curepipe, ou ena 20 stasion. Me ou dakor ar mwa ki sak stasion ou pou bizin arete, li bizin deselere, aret, frene, arete, laport ouver, dimoun sorti, dimoun rantre, laport ferme, apre li reakselere, li ale. 20 kou pou koumsa la. Konbien letan li pran lor sak stasion? Oule li pran 30 segonn, 30 segonn, mwa mo panse li bizin pran omwin 1 minit. Lozikman, parski mo'nn vwayaz dan tube, dan trin, dan lezot pei. Me alon dir li pran 30 segonn. Li ouver, dimoun sorti, dimoun rantre, 30 segonn, pak, laport ferme, reakselere, ale. Me si ena 20 stasion, be li pe fer ou 15 minit, minimem. 30 segonn par 20 stasion. Aster, ant sak stasion, konbien letan li pran? Oule li pran 2 minit, mari vit, li al vit, terib, 2 minit. Savedir la, si lisien traverse, li lor lari, li kraz lisien tou la, hein. Me 2 minit depi enn stasion pou al lor enn lot stasion, me dan 20 stasion, konbien li fer ou? 20 par 2, 40 minit. Me si fer ou 40 minit an fonksion 2 minit par stasion, e li fer ou 15 minit an term laport ouver, ferme, 30 segonn lor sak stasion, me konbien minit li fer la? 40 plis 15. 55 minit, preske 1 er-d-tan. Me pou ou sort Curepipe, pou ou al Port Louis, e pou pran ou preske 1 er-d-tan, e ou pou al peye anplis kou tiket ki ziska zordi ou pa kone konbien li ete. E pa bliye ki tou Morisien aste loto. Ena loto la, dan fonksion piblik, tou dimoun ki vwayaze, zot ena loto. E ena gagn duty free, zot pran loan, zot aste loto, ena pran leasing, et cetera. Ou kone konbien li kout ou sa, pou mintenir enn loto? Mo donn ou enn sinp lexanp. Pran enn loto ki ou'nn aste lor 1 milion roupi. Dakor? Ou pou bizin, biensir, pey ou leasing, ou loan, lor sa loto la. Parski 1 milion roupi, pou ale ou aste enn loto kas. Me konbien ou repeye par mwa? Ou li apepre enn 10, 15 000 roupi par mwa. Aster, si ou pran ou lasirans ki ou peye pou sa loto la, konbien fer ou ankor enn 3, 4 mil roupi? Aster, si ou kalkil sa loto la kan ou aste, li depresie sa. Kan ou revann li, so valer bese sa. Ki vedir ki sak mwa ki ou gard ou loto dan garaz, so valer nepli parey, li bese. Dan 1 an, li bes par 25%, dan 2 an, li bes par 50%, dan 4 an, li pa vo gran soz, li pou ena enn residual value. Me si ou pran sa depresiasion la, nou dir ankor 10 000 roupi. 10 000 roupi ou leasing, ou lasirans, ou deklarasion. Aster ki ou pou fer? Ou pran loto la, ou gard li dan garaz, e ou perdi 25, 30 000 roupi par mwa. Parski sa kas ki ou pe perdi sa. Sak Morisien ki ena enn loto, e li pou gard li dan garaz. Aster depi so lakaz, fek mem enn dimoun res isi dan Quatre Bornes la, pou li al kot bazar Quatre Bornes, li al pran metro Lezer, toule gramatin, li leve, met so kostim, kravat, marse, ale, parski li al travay pou li. Lapli tonbe, li pran parapli, gro soley, li pran parasol. Ki vedir dan metro Lezer la, tou dimoun pou vwayaz ek parapli, parasol. Parski kan li desann imigrasion pou li laba, li pou bizin marse al so travay. Gro lapli tonbe, bizin parapli. Gro soley dan pou li, bizin parasol. E ou la? Me koumsa ki ou pou met sa sistem la la, ni dimoun lesid pou rant dan Curepipe pou li, ni dimoun lenor pou rantre, dimoun ki res andan bizin marse ale al laba pou al fer so zafer. Plis lor la, ou bizin li, li bizin pey pri, pa mem kone ki pri li pou peye. E ou pankor kone ki operational cost, e se enn kakofoni total, se koumsa ki ou zer enn pei. Si Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis, eski sa ti pou zere koumsa? Zordi mo pa trouve mwa koumadir enn Premie Minis dan sa pei la, mo dir ou laverite. Depi 6 semenn, kan mo get tou seki pe pase. Me ou pe al afekte lavi dimoun dan enn fason iremediab. Pa zis Quatre Bornes, pa zis Rose Hill, pa zis Port Louis, pa zis Beau Bassin, me tou Morisien, tou kontribiab morisien pou pey pou sa. E mo pa fini, les mo dir ou enn lot zafer. Konbien pwin mo'nn donn ou la, mo krwar lagazet pa pou ase pou met tou sa bann pwin la, bizin fer enn edision spesial. Kan ou asize, ou get labank, mo lir lor zournal, labank inn refiz rant dan sa finansman sa proze la. Aparaman trwa labank. Me mo poz ou lakestion. Kifer bann labank dan Moris pou anpes, pa pou dakor pou finans enn proze ki enn gouvernman pe fer? Okontrer, enn proze ki enn gouvernman fer, li bizin enn risk of, li bizin enn return on investment ki montre vremem ki proze la pe amene, so finansman kouma ete, labank met so kas ladan, kouma pou gagne an retour. Me la, mo poz enn lot kestion. Sa 10 milion, li enn kado ek Lenn. Lot 7 miliar la kot sorti? Lot 7 miliar la kot sorti? Kisannla ki pey pou sa? Ou kone? Ou la pa kone. Ankor enn fwa, lopasite total. Eski li 7 miliar mem, ouswa ena tou sa bann hidden cost ki nou pe koze la? Ou pe al refer lagar Victoria, Urban Station, ou pe al fer enn gran pon ant Beau Bassin, Balfour, ziska ranpli presipis pou trin pase, me tou sa kou la kote? Tousala dimoun pa bizin kone. Pe anbet ou, pe pran kontan. Zot pe al fer enn zafer kot finalman zot pe al met sa pei la dan enn sitiasion kot nou pa pou kapav al remedie kan ou ena sa kantite andetman piblik la. E zame, kouma ou pou regagn? Mwa, mo ti al negosie ek Lenn, ti gagn kas la, me kisannla pou al negosie la? Ou rapel Pravind Jugnauth kan li retourn depi Lenn, li vini, li dir ou, "Ah, mo'nn demann ankor 8 miliar." Inn gagne. Ou rapel? Kan li ti sort Lenn, li ti vini, li dir kouma Lenn ti donn nou 12.7 miliar, aster li pou vinn, mo krwar li ti donn enn sif 20 miliar. Ankor 8 miliar pou gagne. Li ti al get Lasinn tou. Inn gagne. Ankor 8 miliar depi Lenn la. Ka zot, zot pou ekler mwa, parski mwa, mo pa'nn trouve okenn pwin pibliye ki'nn gagne. Alor, ou pa kapav al ipotek enn pei koumsa san reflesi, dan enn fason kakofoni, pena okenn transparans, e finalman sa pou afekte lavi tou dimoun, e pei la, me pa samem ki ti pe repros Navin Ramgoolam kan ti pe fer Deziem Repiblik. Pa samem ki ti pe repros Navin Ramgoolam kan ti pe fer proze LRT. Pa samem ki ti pe dir pou vinn sanze dan pei la, pou netway sa kalite malpropte la, e finalman pou amenn enn sistem boukou pli prosper pou tou le Morisien. Se sa, sa proze Metro Lezer la ki pe fer Morisien vinn pli prosper la. Se sa ki pou amenn dilo, ki ti promet pou donn nou. Se sa ki zordi pe al fer kouma le pli gran proze de sa gouvernman la, so manda, avek otan dopasite. Be li pa tolerab. Les mo dir ou, li pa tolerab ditou. Morisien inn vinn enn ras telman toleran dan zot konfor ki zot nepli poz bann kestion bazik ki bizin poze aster. Kifer ou pe fer sa? Konbien li pou koute? Konbien mwa mo bizin peye? Kouma li pou afekte mo lavi? Kouma mo pou marse, mo pou al ziska stasion trin? Kouma li pou amenn mwa laba? Dan konbien letan li pou amenn mwa laba? Ki risk ena kan mo vwayaz ladan? Kifer li pa pas lao? Kifer li pe pas anba? Et cetera, et cetera. Ena plin, plin, plin de pwin. Anplis de sa, mo trouv zordi enn fron sindikal inn al fer manifestasion dan Port Louis, me ki ariv bis? Ki pou ariv bann anplwaye bann konpagni bis? Ki ariv taxi? Eski taxi pou kontign roule? Kouma fer sa? Anplis, kan ou get li an fonksion lasosiete morisienn mem, mo dir ou enn lot zafer, piski nou pe koz lor sa size la, e ena ankor boukou zafer ki mo pou dir dan sa kongre la, Belle Rose, le 17, ikonpri ki misie Prakash Maunthrooa ti al fer dan Lenn ansam ar misie Pravind Jugnauth, kan li ti ale li. Parski li ti pe travay dan Prime Minister's Office, pa ti dan Minister Finans li. Eski Premie Minis dalor ti kone Prakash Maunthrooa pe al dan delegasion soz, e depi ki pei li inn sorti pou li ariv dan Lenn? Kouma? Sa la nou pou koze apre. Me les mo dimann ou enn de zafer. Sa metro leze la, kan li pe vwayaze, de ki ler a ki ler? Ou kone? Li pou vwayaz ziska, li pou operasionel ziska ki ler? Parski mwa, mo kone ki ler magazin ferme dan Quatre Bornes, Bagatelle, partou. Be, savedir pou ena de peak hour, enn dan gramatin kan ou pe pran dimoun ou al Port Louis, avek enn peak hour kan dimoun retourn so lakaz. Be, omilie ki arive? Konbien dimoun vwayaze? Konbien reveni gagne? Konbien kas gagne? E ki ler li aret roule? Parski se tou enn proze de sosiete. Parey kouma kan ti pe koz Heritage City, se tou enn proze de sosiete. Ou bizin get li an fonksion ler ki dimoun al magazin, al laboutik, al sipermarse, ou pei li kontign roule ziska ki ler, biznes roule ziska ki ler, ou bizin get li an fonksion problem sien eran ki ou ena, sipa ou ena enn sofer dan trin pou pez frin kan lisien travers sime, ou bizin get tou sa bann laspe de lasosiete morisienn la pou vinn solve problem la, ou bizin gete konbien lakaz dimoun, e non pa ou nek ale, ou dir compulsory acquisition, mo ale, mo pe kraz lakaz tan dimoun, mo pe fer el pas la. Ou bizin get tou sa la. E mo dir ou enn lot zafer ki bien grav, sa kouma tann Colin David koze, li vinn dir ou pri diesel inn monte, elektrisite so kou pou monte, et cetera. Be sa zafer metro leze la, li roul ar ki ete sa, en? Li roul ar elektrisite sa? Kab pas lao, roul ar diesel, ar ki li roule ar? Be si li roul ar elektrisite, be dime ou ena enn blackout ki arive. Bann dir ou ena problem, pe bizin al aste ankor moter Saint-Louis, tou sa. Be ki so energy consumption? E konbien li pou koute? Aster si pri diesel monte o nivo internasional, kouma pe arive la, parski lontan li ti 120 dolar baril, apre vinn 50 dolar baril, la li pe ena enn asandans, be pri kou tike metro leze la, li pou res monte avek si pri diesel monte, parski li dir ou kan sa monte, inevitableman, pri elektrisite bizin monte. Pa mwa ki dir sa, Colin David. Me tou sa la, popilasion pa bizin kone. E mo dir ou, mo kapav kontigne ale lor sa zafer metro leze la, me mo pe gard inpe zafer pou mo explike lor bazar Quatre Bornes dan nou kongre ki nou pe fer le 17 mars a 17h30 laba. E mo invit zot tou vinn laba sa zour la. Alor, sa sete sur metro leze, mo demann tou lapopilasion, atraver zot bann zournalis, pran konsians. Pran konsians exakteman ki pe arive. Pran konsians vremem ki bann vre lanze pou zot, pou zot zanfan, pou zot fami, pou zot landrwa kot zot reste, pou kouma sa pou afekte zot. E osi pran konsians ki enn gouvernman amater pe rod fer enn zafer ki pou al ipotek lavenir ou zanfan. E si ena pou fer metro leze, bizin fer li exakteman kouma li ete dan bann pei modern, pou ki vremem li amenn sa modernite la dan nou pei, li amenn bann benefis ki bizin la. E non pa sa kalite ki pe fer la. Parski sa, seki zot pe fer la, se enn skandal. Enn skandal. Ke se swa o nivo di kou e tou seki mo'nn explike lor